Welcome to Kardom kato kowe elitum chetong te arjiding piglodi athema nili la vlog selam lebang ke di nilitum Karbi Youth Festival Basapi kram sapi nili Karbi Youth Festival phan ke Charlie penang narji dinglo lasi lasur bangke apor chelong ledet lasi pini bangke Karbi Youth Festival tha kichurlo lasi nilitum non bangke ning cheparong phan nilitum non kewang bangke arlong rupa dalong lasi kadokawe ke kanakorting jiratum denta anesan chorap prui phan sidake bang lasi pini nilitum long ason akaprek theglong uta thek athema kai bangke nili vlog sapon nili nuet si theglong ta hai sitami pini bangke kadokawe korting jiratum sido Lasi nili potong yang project jeka hormut heglong tahai kalte heglong lede tahai sitami nanglang don mom tha ilitum la nong na masimsat kilong ji lawangke ake hai rangsina tokbi sirwomu alang lia bangke pacuning ilitum KCS di Bhumanja Jones Pen workshop gibi ponahut alangli lumbari ma workshop along no alangli training ge endun labangso nong e long ponikpo labangso nong e ge palong ke pajir ponji labangke alangli jirpo endarso ning ti alangli hin ponji bang sinatok biasan pajir poliko. Thank you Jo. Kapada depin pen corana bohaan kengkam katiore pan tuning ringlo kada habja oh letak diron pilu deh grup militeran pi Every your friend Servo vlog, and this is Tepo Borkiri. Tell your name. Durti timung pi Durti timung pi Penang anak korting jirtum lasi lapu bangke ke lapu ke lasi lapen lapu ke Priyanka do pini bangke Penang anak muni cetong lo lasi kadoko wes tami nanglang dun mom tadi lapen pue korti nito che bohong tit ceting tit chotan chol lo sitami cekaki apor hoti Yo, kosomar tumpen lang chinglu kumayo. Langar si stop lo pini ke chini lo. Non mang king opta ke cham lo ching khang konang ko. A choi ta ki cham, a pen ta ki cham, lang side lo Thang non pini ke. ke ning che parong arni po hedi. King op anung nang paklang klelo de layo. Ning che parong nitum berste mi dam pot hedi lasi nang revin check lo. Lasi nang lang dun bom tha non ba hem ke che dam lo kado ko we non mang ke arlong rupat lapuan ke lang medi anung na ke forest do lapen ladak lang do laan ke jui medi nang li tum tawang tha arlong rupat ko chini ne tum do ta hai jong se chini ne pote comment box long nar junon nili nang thanon pa arlong rupat ko nama chini Lali tume chini phanar lo chu ignon de kaduka ve tum tame ki chini pet jia phan se me. Do like and subscribe and share. Bye bye.